U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Podaj mi olakšanje i rješenje svih mojih briga i nedaća. Učini da sva tvoja stvorenja koja mi žele zlo budu pod mojim nogama. Odbrani me od zla šejtana, od zla onoga koje na vlasti, kao i od zla koje donose moja loša djela. Očisti me od svih grijeha i spasi me od vatre svojim oprostom. Uvedi me u džennet svojom milošću. Oženi me iz tvoje darežljivosti hurijama prekrasnih očiju. Priključi me tvojim prijateljima, dobrim robovima, Muhammedu i njegovoj porodici, dobrima, plemenitima, čistima, odabranima. Mir, milost i blagoslov tvoji neka su s njima, njihovim tijelima i njihovim dušama. O Bože i Gospodaru moj, kunem se tvojom čašću i veličanstvenošću. Ako se pozoveš na moje grijehe, ja ću se pozvati na tvoj oprost. Ako se pozoveš na moju niskost, ja ću se pozvati na tvoju velikodušnost. A ako me uvedeš u vatru, ja ću stanovnike vatre obavijestiti da te volim.